salah sidroe malaikat nyang geuutus lé Allah. Na bak geutanyoe malaikat Rakib ngon malaikat Atid. Malaikat Rakib nyan, meunyoe tanyoe tajak gobnyan dikeue, sidroe dikeue, sidroe rot likot. Meunyoe geutanyoe taduek, sidroe rot uneuen, sidroe rot wie. Meunyoe geutanyoe taéh, sidroe bak ulée, sidroe bak gaki. Malaikat Rakib dan Atid hana leukang bak geutanyoe manusia. Peukeurjaannya adalah meunulis segala keubaikan, segala keubajikan nyang geutanyoe peubuet, geutuléh lé malaikat Rakib, seuhingga hana meusaboh pih keubaikan nyang teutinggal. Maka malaikat Rakib nyoe adalah aminon, keupeucayaan bagi malaikat Atid. Atau dalam peundapat qil geusampaikan, malaikat Rakib amirun, tukang peurintah bak malaikat Atid. Maka rot wie geutanyoe na sidroe malaikat, nyang malaikat nyan beunama Atid, meucatat segala keuburukan, segala keusalahan. Maka di kutika na hamba Allah nyang meulakukan keusalahan, maka geutanyong lé malaikat nyan bak malaikat Rakib, "Wahai malaikat Rakib, lôn tuléh keuburukan keusalahan nyang geupeugét lé hamba nyoe." Jaweueb lé malaikat Rakib, "Bék ilée neutuléh. Mudah-mudahan gobnyan istighfar, mudah-mudahan gobnyan taubat, bék ilée neutuléh." Maka apabila ka lalu masa taubat, hana geutaubat, barô geutuléh keuburukan.